Hi everyone, welcome back again. The lesson of this script. You are going to study the new lesson about ask and or earned answer or answer questions. Ask and or earned answer or answer questions. ถามและตอบคำถามถามและตอบคำถาม Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail of this lesson, this video. And then make your understanding by yourself as much as you can and practice by yourself. If you are ready, let us go and see the detail. Let's go. The question, what time do your children usually wake up? What time do your children usually wake up? ปกติแล้วลูกของเจ้าตื่นนอนจักโมงปกติแล้วลูกของเจ้าตื่นนอนจักโมง Let us see the answer. They get up late. They get up late. พวกเขาตื่นสายพวกเขาตื่นสาย Next, present. Does your partner always go to the bathroom after getting up? Does your partner always go to the bathroom after getting up? คู่นอนของเจ้าไปห้องน้ำเรื่อยๆบ่หลังจากตื่นนอนคู่นอนของเจ้าไปห้องน้ำเรื่อยๆบ่หลังจากตื่นนอน Next, let us see the answer. Yes, she always goes. Yes, she always goes. เจ้าลาวไปตลอดเจ้าลาวไปตลอด Next, see the present. When do you normally have a shower in the morning? When do you normally have a shower in the morning? ปกติแล้วเจ้าอาบน้ำตอนเช้าเวลาใดปกติแล้วเจ้าอาบน้ำตอนเช้าเวลาใด Next, let us see the answer. At 7 o'clock. At 7 o'clock. 7 โมงตรง7 โมงตรง Next, present. When do you normally have a shower in the evening? When do you normally have a shower in the evening? ปกติแล้วเจ้าอาบน้ำตอนแลงเวลาใดปกติแล้วเจ้าอาบน้ำตอนแลงเวลาใด Next, let us see the answer. At 8 o'clock. At 8 o'clock. 8 โมงตรง8 โมงตรง Next, question. How often do you take a bath? How often do you take a bath? เจ้าอาบน้ำเรื่อยๆส่ำใดเจ้าอาบน้ำเรื่อยๆส่ำใด Let us see the answer. 3 times a day. 3 times a day. 3 เทื่อต่อมื้อ3 เทื่อต่อมื้อ Next question. Do you often put on makeup? Do you often put on makeup? เจ้ามักแต่งหน้าบ่เจ้ามักแต่งหน้าบ่ Let us see the answer. Sometimes. Sometimes. บางเทื่อบางครั้งบางคราวบางเทื่อบางครั้งบางคราว Next question. Who prepares breakfast in your family? Who prepares breakfast in your family? ไผเกี่ยมอาหารเช้าให้ในครอบครัวของเจ้าไผเกี่ยมอาหารเช้าให้ในครอบครัวของเจ้า Let us see the answer. My parents. My parents. พ่อแม่ของข้อยพ่อแม่ของข้อย Next question. Do you ever have lunch in a restaurant? Do you ever have lunch in a
restaurant เจ้าเคยกินข้าวเที่ยงอยู่ร้านอาหารบ่เจ้าเคยกินข้าวเที่ยงอยู่ร้านอาหารบ่ Let us see the answer Yes sometimes Yes sometimes เจ้าเคยเป็นบางครั้งบางคราวเจ้าเคยเป็นบางครั้งบางคราว Next question Does your wife have a snack in the morning Does your wife have a snack in the morning เมียของเจ้ากินอาหารเบาตอนเช้าบ่เมียของเจ้ากินอาหารเบาตอนเช้าบ่ Let us see the answer Yes she usually have a snack Yes she usually have a snack เจ้าลาวกินอาหารเบาตอนเช้าเป็นปกติเจ้าลาวกินอาหารเบาตอนเช้าเป็นปกติ Next question How long does it take you to get dressed before going to work How long does it take you to get dressed before going to work เจ้าใช้เวลาดนปานใดในการนุ่งเครื่องก่อนไปเฮ็ดเวียกเจ้าใช้เวลาดนปานใดในการนุ่งเครื่องก่อนไปเฮ็ดเวียก Let us see the answer about 15 minutes about 15 minutes ประมาณ15นาทีประมาณ15นาที Next question Does your daughter brush her teeth twice a day Does your daughter brush her teeth twice a day ลูกสาวของเจ้าถูแคว2เทื่อต่อมือบ่ลูกสาวของเจ้าถูแคว2เทื่อต่อมือบ่ Next let us see the answer Yes 2 times a day Yes 2 times a day เจ้าแม่นแล้ว2เทื่อต่อมือเจ้าแม่นแล้ว2เทื่อต่อมือ This lesson break here see you the next lesson the next video thank you very much for all of you have subscribed followed all my videos on YouTube the page Messenger Facebook especially on WhatsApp to encourage me create the new video the new lesson for you many thanks again